Flor y Canto presenta el libro de los Salmos. Salmo 45. Dedico mi poema al Rey. Mi corazón se conmueve con bellas palabras. Dedico mi poema al Rey. Que mi lengua sea la pluma de un hábil escritor. Eres el más bello de los hombres. La gracia se derrama por tus labios. Por eso Dios te ha bendecido para siempre. Cíñete la espada a tu cintura, valiente. Ella es tu gala y tu orgullo. Cabalga para defender la verdad y la justicia y avanza triunfante. Que tu diestra ejecute obras admirables. Tus flechas son agudas, ante ti caen los pueblos y alcanzan en el corazón a los enemigos del Rey. Tu trono divino es eterno. El cetro de tu reino es cetro de equidad. Amas la justicia y odias la maldad. Por eso Dios, tu Dios, te ha ungido con unción de alegría entre todos tus compañeros. Tus vestiduras están impregnadas con aromas de mirra, aloe y canela. Los instrumentos de cuerda te alegran desde los palacios de marfil. Tus preferidas son hijas de reyes, y a tu derecha está la reina adornada con oro de Ofir. Escucha, hija, mira y presta atención. Olvídate de tu pueblo y de la familia de tu padre, porque el Rey se ha enamorado de tu belleza. Inclínate ante él, porque es tu Señor. Los habitantes de Tiro vendrán a ti con regalos. Te rendirán homenaje los ricos del país. Con todo esplendor entra la esposa, y su vestido está tejido con filigrana de oro. Ella es conducida ante el rey con vestidos recamados en oro. Las doncellas, sus compañeras, van detrás formando su cortejo. Son conducidas con gozo y alegría y entran en el palacio real. En lugar de tus padres estarán tus hijos, que pondrás como príncipes en todo el país. Quiero que tu nombre sea recordado por generaciones y que los pueblos te alaben por siempre jamás. Te invitamos a orar con este salmo.